Gall celf wych ein herio, ein synnu, ein cyffroi a'n hysbrydoli. Mae'r celfyddydau'n bwysig. Nid yw Cyngor Celfyddydau Cymru'n barod i aros yn yr unfan. Mae bob amser yn chwilio am ffyrdd newydd o sicrhau bod mwy o bobl yn ystyried y celfyddydau'n rhan o'i bywydau bob dydd. Un ffordd o wneud hyn yw drwy chwilio am bartneriaid a sefydliadau o'r un meddylfryd â ni, sy'n rhannu'r hymrwymiad i estyn allan a chysylltu â'r cyhoedd. Rydyn ni'n uchelgeisiol o ran y celfyddydau yng Nghymru. Ein gweledigaeth yw Cymru greadigol, lle mae'r celfyddydau'n rhan ganolog o fywyd y wlad, lle mae'n talentau pennaf yn cael ei datgelu, ei meithrin a'i rhannu. Felly mae ein gweledigaeth yn edrych ar y posibiliadau i'r celfyddydau yng Nghymru yn y dyfodol. Mae'n ymwneud ag uchelgais greadigol, posibiliadau dynol. I'r partneriaid hynny sy'n poeni cymaint hynny am y celfyddydau, mae'r celfyddydau'n bwysig i Gymru.